jutang kachinghon akardom pajirlo. Pini Chiti 29 mate pini arni ni kechok Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Hamren Habe Dingya Pathu Aklam along kebipon. Lasi nelitum volunteer sub committee hoi mate sengmer abang pen kachiningripon mate pachinipon kangtung alamthe ke lapu henlo. Labangso arong aje niphli pen arnisi abang ke dam-etlo. Lasi pini pen nithom dolang. Labangso nithom along nelitum kachiningripon kangtung ke lalo. Abangphutin abangphitin le vang sitame labangso arong aje along kangri kangkrang pen vangvera methang apindeng sumpot lapen ladak rong aje along alir alon nangpidunji aphansi nelitum kadokave solangdo arat aphan sitame labangso pherangke hoi pensi nelitum pachiniponlo. Lapen labangso arong aje jutjetik nanglitum sitame ladak alir acham nangpidunji aphansi nelitum pen chiningriponlo. Lapen dothulang, arnisi kedamtang apor sitame nelitum ningjeponlo. Labangso arong aje along nanglitum mate ilitum ove kimi atum jasemetpet araki ahormu kecho pen ladak kangri kangkrang pen vang nangne, ladak huri bohong nangne, arong aje along alir acham pidun nangpo, methang ajutang methang apindeng sumpot lapen lun barim kan barim along nanglitum un-an pen ardi pidun pen alir aron nangpidun nangpo pusi nelitum volunteer sub committee pen chiningriponlo. Lapen ison alam abang ke lalo, neli arnisi sitame ningjelo. Labangso arong aje along ilitum ove kimi mate nanglitum ove kimi ladak rong aje along nangkelangdunji atum an sitame nanglitum ove kachingki abang labangso arong aje along chepahelo chetsi keme. Athe nelitum nanglitum aphan pachini lethotlo. Labangso arong aje nangkelangdun pen nanglitum hem pen komat ajirpi jirpo pensi kevang ma, mate nanglipai nanglipo pensi kevang ma, nangli-ik nanglite pensi kevang ma, nanglitum labangso kevang atengsi nanglitum methang methang ahem chele nangji. Athe kopi apotlo ma pulote non akai henopik apotsi ilitum along phere meme mate chingrai un-e akeso avur sitame ilitum Hamren along penang an aphai dolo. Lasi labangso aphai kepajumji aphan ke ili methangsi chere nangji. Lasi lalo, kopi apotsi kachere nangji ma pulote ilitum Hamren along ladak a-population ateng pen hala akeso aphai abang batpiklo, lake ajat akeso ta kalilo. Keso kelong, laso akeso longlo pulote me un-e, lake HIV lahenlo. Lasi nanglitum ove kachingki atum pusitame labangso arong aje along nangkedun sitame methang methang chere nangji. Lapen nanglitum ove kachingki atum ladak labangso arong aje jutdet pen dak Tirikam amei ahin pen kepasikpon dak ijo pen kachepate ason amung jut-et pen aphi ta nanglitum jongsi ladak konane atok kedam konane nelitum volunteers hoi pen nangkelangdun emek chikengke lapen nanghonthe meme pulote nelitum volunteers pen lapen ladak legal cell do lapen ladak reception committee do, zonal committee do, lasi nelitum jongsi nanglitum aphan nangtheklonglok pulote kangsai ahem ta do, lasi nanglitum aphan nang-ingsaipon nangkokji. Kachiningri lapulo, solangdo arat labangso arong aje nangkelangdunji atum an sitame hem konglong mate dangni kevek atum nanglitum phutup mate helmet abang ke chikup nangji. Athe non apor ahut ladak tovar lapen labangso arong aje along kevang kedam ketong atum ta dokokji, lasi nanglitum helmet abang nangchingthang nangji. Athe nangchingthangthe pulote komat mo pine accident det pusitame nanglitum methangsi a-ok apran aduk doji apot, lasi un-an pen nanglitum helmet abang nangchikup nangji pusi nelitum hoi pen chiningriponlo.